Dobar van dan. Moje ime je Noa Jurešić. Grenva, 2. razred osnovne škole Đelsi. Pročitat ću van štoriju Gušte Gobo čaju je napisal naš Ljubo Pavešić. Gušte Gobo, bil je mići, gobast i svjen, kot pol baškota. Sako mu se špotal, a znali je i grdeh čuti muški ih podnest. O proliču biva u mejku po celo jutro zivi odgrajival. Kamik za kamikom premešćival. Ča mu se nije dan kamenčina na ruku potakal. Fanski ga zabolelo, pa je zakljel na vas glas. Tuda je pasivala njegova pobožna suseda Marija. Staricelj puton prašće pobirala i kad je čula kako kljane, se pobirajuć mu zjava. O gušte, ča te ni Boga sran, zač tako grdo kljaneš, onoga ki te storil na sliku i priliku svoju, a va bome je, ča si čorava, ča mi ne vidiš kinu, baš me lipo zlivelala.